khobai lam soko sini tera nong sinna to bagari ni em na khabai khobai lam soko sini makta jakti mansito jatuh tibralan marin hoi ini akan coba coli ini akan cari sini em khabai edisi habang na hamba ya faro edisi habang na hamba ya faro sini tera nong sinna to bagari ni edisi no em khabai edisi habang na hamba ya faro Bubagra ayo blokton Bubagra ayo blokton Bubagra ayo blokton Bubagra bising tu iseng sini tibra grada tibran tapi no tubuh Bubagra bising sini grada tibran tapi no tubuh sini tera nong sina to magari ni em di sino em khama bai di sini hapang na hambai jano go sini tera nong sina ni em di si ano em khama bai edisi habang na hambai jano go edisi habang na hambai sini tera nong sina to magari ni em di sino em khama bai edisi habang na hambai ya faro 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 Yes, I cannot. Hambai, sini media takukno. Sengtine orwo gathering maninka, sengoro tongo, purbo sampu, tai tuisa mungkuri, tai primary committee ni, kormiro, TWF, tai tipramotha joto, tai TSF, sengjoto milui sengtine katong thogui. Sini edisi hapang, sini teranong simna kendroni. Sini MD sino em selama ni bagai seng belanya katong thok lagi tabu seng himbo tok lama him layo taya obuni lagi wo sini boba garana wo belai belanya sini khuluma ya paro tai sini khane hamjak mane ya paro obo hai sini MD sino em gimana bagai gai seng abuno sini oh amsayo tai tiap sini tipramotha tiap kerak ngai basau nang ngai sengkha khayo Acha MDC EM ungkha ambo to sira hinge khorok tam MDC to EM ungkha bo MDC EM manoti norok tini oro mas khaini yakhaba hambai renani bagi oro kuthum laimani sengkai sini eknong te ranong simna tomakarek ni sini MDC Robindra Debroma boy em mane bagai sengkha khatong thobe abo to belai khe khatung mane kok no hinge bo doptorok mane doktole seng ya farjaka ne doktole bag mane seng khanaya ko to phana seng em amnan bagai sengkha tong thobe norok tini bo jagani simi busu jara o rally no khlainai seng tabo gre khlainai yang tuisa mungkri ni phaimani bupra tai debrani phaimani bupra orang sini sungsonai baza jora himlainai sini mungki sari ani sini mungka ne bu mungkai district vice president ani bu mungka ohila asuk no hambai Beli hambai sini awal channel daten channel no tangkai sengtini oro kutuman ni karena sini MDC borong menang sini tom kan MBC sini borong menang sini yang mau bagai sini katong hoja sini duitai bisi sini tahu hai mantap guys sini ni district ni vice president sini by ohila tai sini tong sini bisi ko tisam ko bisi ni vice chairman tai sini joto adong tomayo acha tini norok to rally khlainai ba hambai reui norok tongthongmani bisingti o rally no sengnai norok busuk joratei asa khlaiman je boy em mani bisingti o elakar je boy bini bisingti busjotei hamkraini samurok tangjak geiman abrok busjote asa tong hunto asa khajo kahamno sini area bo kaham nongnai agi bo motamoti ngui tongong kai bo motamoti je kono borong na motamoti nayo mane je kono hamja jora mane suba ngka agi ni simi bo bono je nungman agi simi khaima bo mane bini khaimung mo bo sinimung bo mangkha ang bo haikama tong tangka bono bote bo mane bini bo bisodo mane tebo sini area no sung mane develop khaine ba asa khayo karon borok bini samung mo bo asukai mane sinimung mangkha mane abo hai am baganya bo sinimung tabu jora asin jora abu
bo thaini borok tini oro tongnai sinaro tusham mungkure ta sin purbo sanpo sarni sini mungki sari ani mung purbo sanpo ni ba chairman ako chairman